Шчодры вечар, госцікі. Вітаем вас, даражэнькія! Надышлі калядкі, святкаваць будзем. На небе зорачка ўзышла, сустрэнем мы калядкі. З суседкай разам навядзем святочныя парадкі. Канешне, навядзём. Хутка калядоўшчыкі прыйдуць, сустракаць трэба. Вот. Добры вечар таму, хто ў гэтым даму. Добры вечар добрым людзям. А ў гэтым даму сам пан гаспадар. Добры вечар добрым людзям. Сам пан гаспадар сталы заспяваў. Добры вечар добрым людзям. Сталы заспяваў, гасцей завітаў. Добры вечар добрым людзям. Вечер гости, час святоры Добры вечар добрым людзям. Святое Рождество, радость принесло. Добры вечар добрым людзям. Добры вечар добрым людзям. Святы вечар, шчодры вечар. Ці шырокі лавы тут нам паляжаці, ці добра гаспадынька нас частаваць. Добрая гаспадыня. Добрая, наша гаспадыня, вас чакала. Адкуль ідзяце, калядоўшчыкі даражэнькія? Мы людзі няпростыя, з далёкага краю, з-пад самага раю. Калядоўшчыка ў хаце сустракаць, значыць, самога Бога шанаваць. Заходзьце, калі ласка, ў хату, даражэнькія. Каб гэтай хаце жыць у багацці, падлогу засеем зернем, аўсом, жытам, ячменем. Зарадзі, Божа, добрую пашніцу, жыта, пшаніцу. Прыехала каляда на белым кані. Яе конічак, Ясен месячак, яе пужачка, ясна зорачка, яе вазочак з тоўстага лятку, яе кажушок. з белага сняжку. А мы сёння святкуем каляды і мядзведзя з сабой вядзём. Ну-ка, Мішка, пакажы, як святкуюць каляды ўсе. Ну а зараз, Міша, пакажы, як жа гаспадынькі сустракаюць гасцей. Малайчына! Вітай, каляду, гаспадару, вынесь нам каўбас пару. Ой, пахадзі каля печкі, пашукай нам перапечкі. Пахадзі каля кваскі, пашукай нам каўбаскі. Ой, трымайце казу, бо зараз ужо забярэ каўбаскі. Каўбаскі не шкадуй, казу пачастуй, з казой ідзе шчасце ў хату, будзеш увесь год жыць багата. Паварочвайся, каза, на капыцікі, на срэбраныя, на ўсе крутыя. Калядачкі, папляшыце, ладачкі, каб не гнева, как неба, каб было паволі хлеба. Каляду, калядачкі, папляшыце, ладачкі, каб было вясёлым свята і каб жылі вы багата. Дзе каза рогам, там жыта сокам, дзе каза нагою, там жыта гарой, дзе каза хвастом, там жыта кустом. Ой, хіба што здарылася, хіба не зайпад, каза, даражэнька, падымайся. Уставай, кажу табе. Вось, уставай хутчэй. Не Ну, хоча. ажыўляй цяпер на тваёй гаспадарцы. Як жа ж ажыўляць, даражэнькія калядоўшчыкі? А давайце разам ажыўляць. Ну, давайце ўсе разам, устань, козанька, расхадзіся. Устань, козанька, расхадзіся! Гаспадыні ты гасцям пакланіся. Гаспадыні ты гасцям пакланіся! Не ўстае. Не, Не ўстае. так проста не А падымеце. як жа ж, даражэнькія калядоўшчыкі? Прыкускі, сала, каб. каза ўстала. А вось калі не дасце блінца, дык падохнеце аўца. А не дасце нам шкуркі, дык падохнуць у вас куркі вось. Ой, не дай Боже. Аладкі, каб бокі былі гладкія. Вось сапраўды, як твая хвароба. Вставай хутчэй! Не! Здаровая я! А каб коза наша мела здароўе ладнае, заспяваем мы песні калядныя. Учора засвяціла зора, учора засвяціла зора, засвяціла зора, зора засвяціла, свету звесяліла, зора засвяціла, свету звесяліла, свету звесяліла, свету звесяліўся, Хрыстос нарадзіўся, свету звесяліўся, Хрыстос нарадзіўся, Хрыстос нарадзіўся. Людзі, прыбягайце, Хрыста прывітайце, людзі, прыбягайце, Хрыста прывітайце, Хрыста прывітайце. Людзі, прыбягайце, Хрыста прывітайце, Хрыста прывітайце. Ну, гаспадынька, надышоў час нам развітвацца. Бывай, ваша здароўе, крыжык бароў! Май торбу грошы, жыві ў раскошы. Каб ад каляд і да каляд у вашай хаце быў заўжды лад. А яшчэ жадаем вам здароўя і багацця на доўгія гады. Дзякуем, даражэнькія. Добры вечар добрым людзям. Працягваем святкаваць, працягваем калядаваць у нашай тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». З вамі Юлія Локцева і бадзёры святочны Іван Паючэнка. Добры вечар, Іван. Вітаю цябе, Юля. Вось адкажы мне, калі ласка, уяві сябе, што ты адчыняеш дзверы сваёй кватэры і бачыш вось усю гэтую драматургію. І твоя рэакцыя сёння? Я думаю, што я была б вельмі шчаслівая, таму што я ведаю, што гэта вельмі добрая прыкмета, калі да цябе прыходзяць калядоўшчыкі, і сама ў дзяцінстве я калядавала, і гэта вельмі А, у цябе нават цікава. ёсць вопыт. На жаль, казою я не была, звычайна хлопчыкаў Можа, і ты апраналі добра. Можа, гэта і казою, добра. такіх гуллівых. Цябе б, Іван, таксама можна было б, была б такая Ну, бадзёрая козачка. У другі раз. У другі Другім раз. разам, наступным годам абавязкова пойдзем з Іванам Паючэнкам калядаваць. Чакайце нас у госці, паважаныя гледачы. Я не абяцаю, але Юля вось можа дзе-небудзь пакалядуе. Я прапаную пачаць з навін, тое, што адбывалася вось на гэтых выхадных апошніх, на святочныя святочных. дні, якімі яны былі. Давай Што пісалі ў даведаемся. інтэрнэце. Ну, калі зараз вы нас глядзіце, па-першае, гэта значыць, што мы змаглі перажыць гэтыя маразы. Ну, але тым не менш, сёння ў Аршанскім і Ушацкім раёнах былі адменены заняткі ў школах. Гэта звязана ў першую чаргу з тым, што там не арганізаваны падвоз дзяцей. Верагодней за ўсё, заўтра, паслязаўтра няпланавыя канікулы скончацца, таму што тэмпература набліжаецца да звыклай. Многія віцябляне заўважылі, што на выхадных у Віцебску працавала некалькі пунктаў абагравання. Як паведамляе партал Вітвесці Бай, самай запатрабаванай апынулася палатка на плошчы Перамогі. За дзень праз яе праходзіла каля 700 чалавек. Характэрна, што ў гэтым годзе да акцыі далучыліся і замежныя студэнты з Шры-Ланкі. Ну, яны ж, канешне, ведаюць, як цяжка ў холад. Як справіцца з гэтымі маразамі. Дарэчы, Чырвоны крыж працягвае прымаць любыя цёплыя рэчы, зімовыя курткі, шапкі, рукавіцы, абутак, усё разыходзіцца імгненна. Яшчэ адна навагодняя навіна: першы шлюб у Віцебскім раёне ў гэтым годзе малады зарэгістравалі ў прысутнасці Дзеда Мароза і Снягуркі. У выніку, акрамя традыцыйнага абмену кольцамі, закаханыя разам з гасцямі спявалі песні і вадзілі карагод вакол елкі. Цудоўнае вяселле, я Незвычайны так лічу. вясельны танец, будзе што Чаму ўспомніць б і потым. не? Ну і пакуль мы атрымлівалі асалоду ад апошніх выхадных студзеня, святочных выхадных студзеня, у інтэрнэце з'явіўся сапраўдны хіт, усяго 3 дні больш за мільён праглядаў. Запіс быў зроблены ў Мінску. Невядомы мужчына замест таго, каб выбіць дыван, біўся з ім у рукапашную прама на снезе. Я думаю, Іван, што вайсковую падрыхтоўку ён атрымаў менавіта ў Віцебску у нашых дэсантных. Дэсантнік? Так. Ну, я нават не бачыў парашута, таму невядома. Вось па некалькі разоў ён перакідвае яго праз сябе, усе яны аказваюцца, не ведаю, на снезе. Карыстальнікі, вядома, і пачалі жартаваць у каментарыях, хтосьці заклікаў стварыць таварыства абароны дываноў, хтосьці чакаў, што ў канцы дыван адкажа гэтаму крыўдзіцелю. Ну а нехта назваў гэтае відэа самым крутым беларускім баевіком. Ну, нашым тэлегледачам мы таксама можам прапанаваць пафантазіраваць, прыдумаць нейкія смешныя каментары да гэтага відэа. Спасылку мы размяшчаем у нашай групе ВКонтакте. У канцы гадзіны абярэм лепшы каментарый, а яго аўтар атрымае вось гэты білет у тэатр на цудоўны спектакль «Шукаем тэнара». Вось таму удзельнічайце, у нас ёсць одна гадзіна на то, каб вызначыць гэтага пераможца. Добра, ну і працоўны тыдзень толькі пачаўся. Мы жадаем, каб ён для вас быў плённым і лёгкім і, канешне, цікавым. Ось як зрабіць яго цікавым, напоўніць яго культурнымі падзеямі? Давайте даведаемся зараз з нашай рубрыкі «Афіша». Дом кино представляет мультфильм «Три богатыря и морской царь». У богатырей семейные неурядицы. Чтобы развеяться, они отправляются в Китай за зубом дракона, символом мудрости и силы. В то же время князь Киевский вместе с конем Юлием отправляются за сокровищами морского царя, чтобы залатать прохудившуюся казну. Только сам морской царь, решив жениться, утопил для этого целый Киев. Что же поможет нашим героям справиться со всеми неудачами? Дружба, смелость и, конечно, любовь. Начало показов в 9:40, 17:30 и 19:10. Витебский краеведческий музей приглашает на выставку работ учащихся детской художественной школы города Витебска «Арт-объект 2017». Задача участников заключалась в том, чтобы изобразить символ 2017 года – красного петуха, соединение символов жизни, силы и гармонии у древних славян. Сложность задания была в том, что учащимся необходимо было ограничить цветовую палитру и придать как можно больше оттенков выбранного цвета или создать интересную объемную форму, чтобы передать образ птицы. Выставка открыта с 10:00. Арт-пространство Толстого 7 приглашает на первую выставку графики и живописи Полины Балашовой «Мои мысли, мои киты». Разум всегда переполняют мысли. Одни мысли мелькают, как электрические импульсы, другие медленно проплывают перед глазами, как огромные киты в безумных глубинах океана сознания. Автор приглашает погрузиться в глубину своих мыслей и заглянуть туда, где рождается наш внутренний хаос. Туда, где страхи переплетаются с желаниями, а мысли с настроением. Выставка работает с 10:00. Мы працягваем атрымліваць асалоду ад гэтых чароўных зімовых святаў. Святкі яшчэ працягваюцца святочныя падзеі ў нашым горадзе і ў вобласці. І, зразумела, кожнаму з нас хочацца адзначыць гэтыя святы пэўным чынам неяк традыцыйна, неяк так, як рабілася гэта спрадвеку на нашай зямлі. І сёння госці нашай тэлекавярні «Вячэрні Віцебск» гэта людзі, якія зберагаюць, адраджаюць традыцыі і нейкія унікальныя беларускія народныя культурныя з'явы, і дзякуючы ім гэтыя з'явы становяцца часткай нашага жыцця. Я вітаю Кацярына Пятроўна Лабука, дырэктар Віцебскага абласнога метадычнага цэнтра народнай творчасці, і Вольга Сямёнаўна Мульц, вядучы метадыст па тэатральным жанры Віцебскага абласнога метадычнага цэнтра народнай творчасці. Добрый вечар. Добрый вечер. Як ці ёсць у вас святочны калядны настрой, як прайшлі для вас каляды? Конечно, настрой есть, и коляды прошли у нас. У нас начались коляды с 6 января, и вот по сей день мы все колядуем, вот к вам пришли с колядками. Спасибо, очень рада. Ведаем, что это такая добрая традиция, добрая з'ява, калі завітваюць калядоўшчыкі. Скажите, калі ласка, а якія традыцыі беларускія сёння ёсць і існуюць у вашых мерапрыемствах, у працы асобных раённых цэнтраў народнай творчасці? Ці святкуюцца сёння каляды так, як яны святкаваліся стагоддзя таму? Ну, коляды вообще, они никуда не уходили, они, конечно, святкуются коляды, и коляды, ну, во всех районных центрах, во всех маленьких вёсках у нас на Беларуси, конечно, коляды святкуются. Может быть, они не так, ну, как бы распаўсюджаны, как говорят, вот в больших городах, но вообще коляды, конечно, они никуда не уходили, и, как говорится, пришли коляды, все люди рады, и поэтому коляды у нас всегда останутся. Где-то это вообще, вот есть очень большие праздники, а где-то это просто идут вот колядные вечера, то есть начинают ходить колядовщики, приходят, и считается, что это добрая весть, и здорово, когда к тебе пришли коляды, колядовщики с колядой. А хто, якія абавязковыя персанажы ў калядоўшчыкаў? Я бачу, што вы прынеслі з сабой такія цікавыя рэчы. Гэта, я так разумею, што маскі, правильно, герояў калядавання. Раскажыце, калі ласка, што гэта за маскі Ну, такія? Вот в некоторых районах есть сама коляда. Но коляда, она как, ну, это практически, ну, мать солнца, вот, потому что солнце вот с 22 декабря, вы знаете, что солнце, солнечный день увеличивается, ну и народ, в общем-то, коляды, это как бы идет как, ну, такое восхваление солнца, вот радостная такая вещь, что пришли коляды. Ну и вот коляда есть. Ну, в принципе, на Витебщине не сказать, что есть коляда, есть колядовщики, общее такое вот. Поэтому ходили обязательно колядовщики, это были незамужние в основном. Вот сейчас ходят и детки, ходят и более пожилой возраст, а раньше это были в основном незамужние парни и девушки, которые собирались, вот с 6 это все начиналось, и у нас колядовали на Витебщине и вообще по Беларуси, это с 6 по 21 января. Можно ходить и колядовать. Амаль што месяц, так, Катерина Да, Петровна? ну практически да, вот так праздновали. Обязательно была коза. Вот коза — это была, ну, главный такой персонаж, который должен быть обязательно. И вот, ну, правильно вы сказали, что это, ну, такой самый гарэзлівы, самый такой жартоўны персонаж, он очень живой. Это была или парень, или девушка, ну, больше, может быть, парень вот в маске. Ну, маска красивая, вот у нас коляда, ой, коза есть, вот она даже в двух вариантах есть, ну, более такая уже вот. А гэта таксама ж, я Да, так это такая разумею, побач упрыгожанная, за мной. очень красивая. Святочная Да, коза. святочная. Ну, а здесь вот тоже две козы. Ну, они есть сейчас разные. Ну, кто как вот разумеет коза, так вот и есть. Маска одевалась. Одевался обязательно вот или полушубок, или кожух, который он, ну, выворачивался. Он мог быть или белым, или серым, или черным. То есть это вот было без разницы. Обязательно был медведь. Вот медведь у нас представлен. У нас Вот есть таксама маска у нас, да, мядзведзь. вот в шапке такой. Он интересный у нас, с бородой, чисто медведь, да. Ну, красиво. Это вот у нас в фондах, вот это такая стародавняя маска. Вот сейчас уже такой А, даже это не уже як Да, это уже музейный музейная, экспонат. да, мы Можно принесли. так сказать, да? Можно, даже нужно так сказать. Вот сейчас, конечно, медведь он проще, это уже такой мишка, любимый нам по сказкам, но медведь был обязательно, потому что вот если вот говорили, что коза где ходит, там жито родит, то есть она несла богатство в дом, то А медведь, медведь что рабіў? Он силу нес. Вот, чтобы был год сильный, чтобы мы все были сильными, все принесли Здоровые, невзгоды, да, здоровые, это обязательно. Потом ходили вот, ну, обязательно, в некоторых районах, даже вот у нас на Лезниче, например, был бусел. Вот это как, ну, я так думаю, что это вот рождение детей, вот это было так. У некоторых, вот, ну, я такое не встречала, вот это, наверное, не на Витебщине, но вот, может быть, Минщина, там ходил доктор. Доктор был, да. Вот. А так у нас ходили колядовщики, был обязательно, вот выбирался самый такой добросовестный, ответственный, это был механоша, который носил мешок, потому что колядовали же не просто так, обязательно, ну, чтобы все это складывалось в мешок, и потом, когда парни и девушки, когда все это заканчивалось, они шли в конце деревни в какую-то хату, вот, собирались все вместе, там раскладывали все это на стол, что колядовали. Накрывали стол, сало, кілбасы. Да, и пошли гульні, танцы. Но обязательно вот была цыганка. Вот это обязательно было. Ну, она ходила в основном с медведем, и медведем командовала. Ну, цыганка, оно вот, это как наша судьба. Она такая переменчивая, радостная, нерадостная, то есть разная судьба у нас была. Вот это обязательно были. Ну, а так сами колядовщики, обязательно был тот, кто нес звезду колядную. Это был тоже Колядный очень такі галоўны ответственный. сімвал. Да, звездоноша. И он шел со звездой, это тоже, ну, каждый хотел, потому что он был в центре, ну, его люди тоже шанавалі. танцевали, приветствовали. Поэтому вот такие, ну это обязательные такие атрибуты. Ну и были парни и девушки, просто переодетые даже в любые маски. Вот это наши колядующие. Адкажыце, калі ласка, а каму больш за ўсіх даставалася, каму патрэбна было больш рухацца, больш нешта рабіць? Вось мядзведзю, таму што ім камандавала нават цыганка, ну там што зразумела, каза, яна была жартоўнай, вясёлай. Скакала, помирала, скакала. оживала. Так, а вось Ну, медведь, да, он был такой вот, ну, у нас вообще медведь такой больше подвижный, такой, он танцевал, он показывал какие-то интересные такие сценки. Вот бывали сценки даже, например, Миша, как, например, бабы на базар ходят, там, покажи, Миша, как сейчас молодежь на дискотеке, вот иногда вот это бывает, и он показывал, это тоже вот обязательно, потому что, ну, медведь, его все любят, в принципе, хоть он и сильный, он мог, вот, если что-то не понравилось в дому, и как-то неправильно встретили хозяева, ну, вдруг там не дали колбасы козе тоже там, или сало, чтобы коза встала, то медведь мог и порычать, и даже и злостно попугать, родился. Да, пожурить. Такой вот медведь был у нас. Цікава. А я ведаю, што вось тое відовішча, што мы зараз пабачылі на пачатку нашага эфіра, гэта частка святочнай праграмы, так? Мгм, да. Вось, а скажыце, дзе яе можна было пабачыць, хто прымаў удзел у гэтай праграме? Хто Ну, яе у нас рыхтаваў? Вот началось это с прошлого года. В прошлом году у нас, ну, как бы мы делали колядки вместе с университетом Машерова. Вот, ну и мы решили продолжить эту традицию, хотя вот, может быть, город Витебск, это, ну, как бы, скажем, не так много колядовщиков ходит по Витебску, поэтому мы решили, ну, начать это с детей в этом году. Вот мы сделали такую колядную программу, где приглашали, вот у нас были в гостях даже дети Шумилинского района, и они вот приезжали, и мы показывали им, ну, от начала до конца, как господыни накрывают стол, как они святкуюць готовятся, каляды. Да, что нужно делать, какие стравы на стол ставят, вот, что говорить, вот. То есть Як мы правильно гэта ўсё Да, праводзіць, мы каб показали- гэтую традыцыю, у прынцыпе, адрадзіць. Гэта ж магчыма, правильно, калі з дзяцінства гэта выхоўваць, знаёміць з гэтым. І якая рэакцыя была ў дзяцей, як вам адчувалася ў ролі вось, напрыклад, цыганкі? Ну, дзеці былі вельмі задаволены, яны дзякавалі, і паспяхова, я думаю, што прайшло ў нас гэта прадстаўленне, таму Я думаю, што ну, для я іх думаю, было што такое атрымалася адчуванне гэта казкі адчуванне нават казкі, крыху. Да. Так. Ну, детям понравилось, конечно, особенно когда вот, ну, положим, коза там на них и рогами, там, или это, все, они очень живо все воспринимали, и как бы я думаю, что мы эту традицию продолжим, вот, потому что уже есть так, ну, такой вот, как мы говорим, сценарий, но по идее это фольклорный обряд, который, ну, мы должны, обязаны, потому что вот все колядные персонажи — это сотрудники нашего центра. Вот поэтому, ну, вот я думаю, что мы должны вот этот вот свой фольклор не забывать и нести, конечно, его детям и взрослым. Я думаю, гэта такая цудоўная альтэрнатыва нашым звычайным калядным, ну, навагоднім ранішнікам, якія праходзяць у дзіцячых садках, у школах. Вось чаму б іх не праводзіць такім чынам, Іван? А адкажыце, калі калі ласка, а ніколі не спрабавалі неяк ну, асучасніць вось гэтую традыцыю, таму што, ну, сучасным дзецям, ім цікава сучасных персонажаў нават бачыць, сучасную музыку чуць, нейкія песні нават сучасныя, ну, поп-музыку нават усе ведаюць, традыцыйную не ўсе могуць падпяваць. Ну, не ведаю, падатковы інспектор можа хадзіць таксама па дамах і нешта збіраць, я не ведаю, ну, як-небудзь спрабавалі? Ну, у нас были Увести игры очень что-нибудь. интересные, современные, под музыку. Вот это уже было немножко такое вот осовремененное. Но вообще у нас, ну, как мы центр, Задача, да, задача наша именно нести традицию. Адрадзіць і традыцыйна паказаць, як гэта было на самой справе ў даўніну. Да, вот мы вот Это асноўная наша такая задача, якая преследовали именно перед нами. такую цель. Вот. Вось вы казалі, што накрывалі стол. А якімі стравамі накрывалі стол? Ці было гэта ўсё таксама прадумана, каб гэта было Ну так, да. як трэба? Ну вот мы показывали детям, и в принципе оно так было, что, ну, вы знаете, что кути у нас три, вот на Беларуси, вот сразу она была вот сразу постная, потом щедрая, а потом голодная кутя, так? Ну, у нас это распостная, но все равно стол накрывался обязательно, стелилась сено или солома. Ну вот это, ну, как бы Под тоже обрус. Да, под обрус, наверх обрус. Это все, ну, как бы к этому готовились господыни, вот, и, в принципе, накрывали стол. Ну и первую ставили, как говорили, до первой звезды нельзя, поэтому никто не ел ничего. Все в ожидании были, вот когда это все будет. Поэтому ставилась сразу кутя. Ну вот мы детям варили эту кутю вот на своих вот колядках, да, и они это пробовали. Ну, в общем-то, даже спрашивали, и надо сказать, знаете, очень порадовало, что дети знают, что такое кутя и из чего она делается, и, в общем-то, попробовали, понравилась кутя. Потом кутю мы накрывается она хлебом, вот бохан хлеба ложился, и вот, ну, как бы, особенно вот, например, у нас на Глубочине там это обязательно, потому что там сохранился такой, и у нас, ну, нематериальная культурная ценность такая есть, это выпечка хлеба, именно такой, который был раньше. Вот они пекут хлеб вот на кленовых листах, на капусте. Стародавним способом. Да, поэтому они это делают и красиво. Ну, вот мы так больше современным караваем хлеба накрывали. Ну и обязательно на столе должно быть, ну, как бы 12 страв. 12 да, закусок, ну, обязательно что вот должно быть? Блины, потому что блины, они вот символизировали солнышко. Ну и солнце восхваляли. Тоже детей мы угощали блинами, им очень нравилось. Блины, конечно, шли на ура в том плане, что, ну, это было добрый вкусно. Да. А так вот обязательно были колбасы, сало. Вот это тоже мы, ну вот стол мы так воссоздали. Я думаю, что они теперь знают, как надо святкаваць каляды. Вот именно как накрывать стол. Гэта вельмі цікава. Яшчэ адна унікальная такая культурная з'ява, ну, якая адразу калі каляды, калі батлейка, гэта ў прынцыпе ўсё побач, усё разам. Наша беларуская батлейка, якая зараз актыўна адраджаецца на Віцебшчыне, і зараз у розных кутках, у розных установах пачынаюць ставіць такія спектаклі, адраджаць гэты жанр. Раскажыце, калі ласка, у вас ёсць, я ведаю, унікальная батлейка, якая ізноў у нашай студыі уже не першы раз. Распавядзіце, Ну, калі ласка, так, пра да, яе. Ну я пачну з таго, што на святыя каляды разам з калядоўшчыкамі і звездарамі вандраваў па вёсках і мястэчках незвычайны тэатр лялечны. Ва Украіне гэта быў вяртэп, у Польшчы гэта шопка, а на Беларусі гэта батлейка. Узнік у 16 стагоддзі. І перш-наперш, канешне, гэта былі п'есы і пастаноўкі на рэлігійныя тэмы. У асноўным гэта быў паказ «Цар Ірад», называўся спектакль, які быў такі вельмі распаўсюджаны. Гэта вось І вось у нас, я так такія, разумею, да, персонажы персонажы, у нас давайте. ёсць вось салдат, Дзева Марыя. Гэта такія Вось у нас тут традыцыйныя, абавязковыя пастушок, абавязковыя, канешне, да. Ну, вот Цар ещё один. Ірад. Самый такой Самый, да, злостный. злостны персонаж такі. Вось, гэта батлейка вандравала і, канешне, потым уже сялянам перайшла яна, і сяляне пачалі уносіць свае нейкія карэктывы, свае карэктывы, так, і надзённыя гэта ўжо былі клопаты. Надзённыя, на жартоўныя тэмы, народныя матывы і гэтак далей. Але ёсць яшчэ адна такая унікальная з'ява ў нас у Віцебску, і яна была зафіксавана ў Вележу у горадзе, гэта зараз Расійская Федэрацыя, і ў Віцебску называецца віцебскі жлоб. Адрадзіў у нас вось гэты віцебскі жлоб Андрэй Рэцікаў, наш кіраўнік народнага батлеечнага тэатра «Капялюшнага» полацкага цэнтра рамёстваў. Мы яму дзякуем, ён нам дар Он подарил прэзентаваў центру, нам была вось гэты презентация, и жлоб. потом подарил. Да, таму вельмі дзякую. Ён, як вы бачыце, збіраецца вось такіх вось крыначак. І калі зажыгаецца, запальваецца свечка, пачынаецца цёплае паветра, і ад таго круціцца калёсіка, на якім размешчаны папяровыя куклы выразаныя. Ну, зараз у студыі мы не можам запаліць На жаль. на жаль. Не можем Приходите к нам, продемонстрировать. в наш методический центр областной, мы вам покажем всю полностью Там усё программу. можна запаліць. Да. Там І можна яно запаліць. па прынцыпу ценявога тэатру. Да. Таму гэта вельмі цікавая, унікальная такая вось Гэта з'ява. адна з адметнасцяў, У так, 18 батлейкі стагоддзі. нашай. Гэта асабліва віцебская адметнасць, таму мы вось Ну вось і гэты же пытаемся. тэатр, ён такі маленькі. Вось што там можна паказаць? Ну, маштабу зусім не хапае, не? Ну, я ўжо казала, што гэта былі рэлігійныя тэмы, і гэта было цікава, таму што гэта быў такі тэатр, якімі, ну, цікавіліся ў форме царквы. Бачыце, тры купалы. Царквы, да, і рэлігійныя тэмы. І як эпілог у цэнтры завершалася гэта дзейства. Ну, гэта было нейкай казкай, нейкай святочнай такой зачарованасці. Ну, когда вот загорается свеча, потом обязательно само вот этот, отчувание такого. Театр сопровождали обязательно фольклорный коллектив, который пел вот песни, вот эти все святочные, Каноны, рождественские, да, да. каноны. Вот у нас это был Субатея из города Новополоцка, Новополоцка, вот когда была презентация жлоба. Но оно было вот, ну, как бы такая атмосфера незабываемая. Ну, я думаю, что, ну, она всех так впечатлила, тем более это была такая вроде и камерная, и вместе с тем такая трогательная. И слушали все, вот прямо затаив дыхание. Ну, это цікава, Да, конечно. Очень интересно. А дзе яшчэ ёсць батлейкі і чым яны цікавыя ў нас у вобласці? Не толькі ж яны ёсць у Ну, Віцебску, зараз вакол. яны адраджаюцца. Можно У сказать, что где их вобласці. уже только нет у Амаль нас у в области. кожным ужо раёне, так, Катерина Петровна, ўжо ёсць батлейкі. Нейкія ёсць трохі і ў сучасным варыянце існуюць, і такія, якія ў традыцыйным варыянце. Таму, ну, зараз То есть мы про то, что мы говорили, что вот многие батлейки сейчас, чтобы это было интересно уже современному зрителю, вот как раз они и вносят такие разные-разные персонажи. Вплоть до того, что персонажи бывают как и Маша и Сучасные Медведь, больше. современные, да. Да, и Дед Ну, тем более, Мороз. что Актуальные для детей. Да, актуальные, они с удовольствием смотрят. Какого-то вот, ну, зайчика, там еще каких-то лесных зверей. И тогда это очень интересно, вот, ну, как бы бывает, тем более, что батлейка в связи с тем, что есть верх-низ, оно позволяет вот это делать. Вот чем уникальная наша белорусская батлейка, что можно, в принципе, вот очень осовременить, и оно интересно, и приобретает еще новую какую-то вот, ну, новое веяние. И сейчас интерес огромный к батлейке. Мы сами не ожидали. Вот, да, Ольга Семеновна, мы когда начинали, у нас было две А давно батлейки. пачыналі вы? Ну Які вот, гэта быў наверное, час? Третий год, по-моему, третий год мы уже, и вот так вот занимаемся. Получилось, что вот было две, а сейчас у нас 15 батлеек. У нас В области. Да, в области да, уже 15. І яны прыязджаюць да нас у Віцебск? Прыязджаюць. Ну, Да. вот зараз у нас ідуць прадстаўленні з 26 снежня па 16 студзеня, у нас адбываецца выстава калядных прадстаўленняў, батлеечных прадстаўленняў, сувеніраў, і падчас якога паказваюцца батлеечныя прадстаўленні. Прыязджаюць з раёну і паказваюць свае прадстаўленні. Вось у нас была з горада Сяно батлейка, з Чашнікаў, з Лёзненская батлейка была, з гарадка Дабрамыслі Очень Лёзненскага хорошая была района. Батлейка, да. Так, завтра вось амаль будзе Глыбокае горад і Шуміліна. Ну, так далеко, а приедут, да. 14 гадзіне, так што запрашаем у цэнтр да нас. Вось. І 11 будзе у нас таксама батлейка прыедзе з гораду Гарадка. Такая сучасная больш А вось батлейка. адкажыце, калі ласка, вы ж бачылі ўсе гэтыя, ну, спектаклі, так, якія робяцца у розных кутках Віцебскай вобласці, яны вельмі адрозніваюцца. Вось вы пабачылі нават 15 гэтых батлеек. Сюжэты, знешні Гульня, выгляд, гульня. актораў саміх. Адрозніваецца, Ну, каждая батлейка, конечно, она адрозніваецца. свое лицо имеет. Свае таксама лялькі яны адрозніваюцца. Мы вось спрабуем у традыцыйным варыянце з гліны рабіць лялькі, каб гэта былі, ну, таких Даже, материалов, да, вот какие были материал, даже традиционные. соломка, вот казалось бы, да, вот Соломы. Докшицкая батлейка, они вот интересно придумали, они, у них, ну, как бы куклы, у них из соломки. То есть это тоже интересно, и это можно сделать, делают их мастера вот дома ремесел, вот есть такие. Потом у нас и некоторые батлейки, ну, они не только, они уже как театр даже. То есть если они начинают с батлейки, потом персонажи выходят, вот ангелы танцуют, поют песни, то есть это вот вообще целое представление получается. А есть сугубо традиционные батлейки. Мгм. Вот, то есть когда идет только вот, ну, в самой батлейке, показываются вот такие традиционные персонажи, и идет только рождественская тема. Вот. Ну, мы так зразумелі, што батлейка — гэта такі невычэрпная такая крыніца Невычэрпная для крыніца, творчасці, развіцця далей Очень у интересно с ними. сучаснасці. Я разумею, што Новы год, каляды — такі цудоўны час, калі можна бліжэй пазнаёміцца з беларускай народнай культурай, але ж акрамя гэтых калядных падзей на працягу года таксама адбываюцца цікавыя святы. Скажыце, калі ласка, якія з іх народныя варта наведаць, якія вы арганізуеце, у якіх удзельнічаеце? Ну, у нас вообще мы постоянно как бы ну, как празднуем, наверное, Масленицу. Вот есть это такой праздник, На который у нас был, Витебщине. да, на Витебщине, он везде у нас. И, в общем-то, Масленица у нас была и как большой областные праздники, и вот сейчас они идут постоянно. Вот город Орша у нас, Городок, Городокщина. То есть Масленица, она то есть проходит везде тоже, вот как и коляд. Вот просто в следующем году уже, ну, как бы сказать, это, наверное, будет не 18-й, наверное, в 18 году. Вот у нас будут коляды, вот то, что мы про сегодня говорим, будет большой праздник в Чашницком районе. Вот у них есть такое желание сделать коляды очень большими, то есть пригласить, ну, колядовщиков разных, и тоже даже, может, даже колядовщикам где-то посоревноваться, вот какие колядовщики интереснее, вот какой, ну, как Массовое зрабіць массовое, да, такое. Вот у нас відовище. Есть такое вот, ну, Хто больш желание. Накалядуе, чаму не? Да, Ну кто лучше да, колядует, кто лучше в мешок насобирает, вот это тоже, вот есть такое, кому больше дают всяких разных лакомств, и вот такое вот, это, конечно, это мы планируем, ну, в следующем, скажем, году, так. А так, праздники, ну, у нас обязательно вот празднуется на Витебщине Купалье. Купалье обовязково. Очень много мы делаем праздников, вот, которые посвящены традиционным ремеслам. И вот у нас уже вот есть как город-городок, Ольга Семеновна называла, да, он вообще уникален мастерами своими, и там вот уже, наверное, около 20 лет там празднуется праздник ремесла Тарас на Парнасе. И вот в этом году мы попробуем его сделать, ну, таким, может быть, областным большим праздником, потому что там много мастеров, ну, и мы его хотим расширить, сделать не только, ну, чтобы лучшие мастера были, вот ремесел, да, а вообще мастера, ну, как бы песни, танца, вот самые лучшие из лучших. И может даже пригласить мастеров и как бы певцов из других областей, вот те, которые, ну, вот лучший певец, положим, лучший мастер, там, по Ну, всё гэта ў керамике. Народным такім рэчышчы, правильно? Да. Народная культура, народных традыцый. Да, так что праздники. Ну и у нас, конечно, в этом году запланированы, мы очень большое внимание уделяем праздник вот костюма у нас, вот костюму, поэтому вот он у нас был в прошлом году на Сенненщине, вот в этом году мы тоже планируем это вот, ну, еще не выбрали, какой регион, скорее всего, это опять будет Сенно, потому что они очень много работают по костюму. А будет большой праздник еще у нас вот на Двину, у вас Золотое кольцо Витебска Двина, у нас будет в этом году Кирмаш там. Вот мы сделаем в октябре совместно вот с Двиной, мы сделаем такой большой праздник. Туда приедут все наши вот ремесленники областные, вот покажут свое мастерство. И вот национальные кухни. Вот именно там будут наши национальные белорусские стравы. Так что приходите. Это вельмі цікава. Это будет Заўсёды, интересно. калі И стравы. первый раз такое, да, это будет такой большой праздник мы хотим сделать. Карацей, цікава, можна і ў Віцебску адпачыць разам з вамі, і выправіцца ў падарожжа па вобласці, пазнаёміцца з малымі Ну, Катерина гарадамі. Петровна, еще нельга сказать про турнир бытовых танцев, які Ну, у это нас. обязательно. Это у нас. Ну, у нас вот уже третий год подряд вот мы делаем вельмі турнир цікава. Бытовых танцев. Ну и вот в этом году он у нас будет на Славянском базаре. Так что приходите, Можа, потанчите. паўдзельнічаць любы Можно, жадаючы. Мы научим вас, и вы сразу как бы будете танчить наши танцы под испань, лявониху. Краковяк. Так, Іван, будзем і калядаваць, Я і хацеў танчыць, запытацца, і ў батлейку сваю зробіш. Тое, што на Славянскім базары ў гэтым годзе будуць бытавыя танцы, гэта азначае, што бюджэт Славянскага базару будзе яшчэ менш. Нет, ну. І вы будзе Гэта выходзіць на пашырыцца праграма. А, добра, Гэта пашырыцца праграма, Славянскому базарам таксама трэба развівацца з кожным годам, правильно? Дзякуй вялікі, віншуем вас таксама з Новым годам, з калядамі, поспехаў. Будзем рады вітаць вас у нашай тэлекавярні яшчэ. Ну а зараз мы працягваем далей. У Віцебску апошнім часам таксама, дзякуючы нашай тэлерадыёкампаніі «Віцебск» і непасрэдна радыё «Віцебск», з'явілася яшчэ адна традыцыя, народная традыцыя, вясёлая гульня «Мандарына манія», якая праходзіць на радыё «Віцебск». І зараз мы прапануем паглядзець на пераможцаў гэтай гульні, якіх віншаваў Александр Карэнман. Всем привет, это «Попади в телек», меня зовут Саша Каринман. Мы сегодня в студии «Вечернего Витебска». Так, знаете, получается программа «Матрешка», когда вот тут мы и тут мы снова. Но, тем не менее, дело в том, что собрались мы для того, чтобы вручить подарки счастливым победителям «Мандариномании» и с ними немножечко пообщаться. Не каждый день нам что-то дарят, тем более после Нового года, когда, казалось бы, из-под елочки уже все повыгребали, но нет, у нас есть еще один потаенный мешок Деда Мороза. Ну, он уже все вот сюда выложил. Посмотрите, что здесь, я так понимаю, принтер, телефон, планшет, просто полотенце. В общем, очень много крутых подарков, которые сегодня отправятся к своим обладателям. Сейчас, собственно, мы будем потихонечку их вручать. Роман Юрьевич, давайте посмотрим на этого человека. Очень, очень красивая прическа. Идемте к нам. Здравствуйте, Роман. Роман Юрьевич Чигряй уносит с собою Электро что? Ой, я по зубам даже всем микрофоном дал. Давай разбираться. Электровеник. Электровеник. Для чего вообще нужен электровеник? Вы не знаете? Не знаю. Знал бы я бы рассказал. На самом деле электровеник, без него я не представляю свою жизнь. Бывает, приходишь домой, не с кем поговорить, а тут электровеник. Тут Поздравляю. Да, можно. Прекрасный собеседник. Не скучных вам вечеров. Спасибо большое. Аплодисменты. И, конечно же, заветный мешок мандаринов, корки от которых будет убирать ваш новый электровеник. Вероника Шишко, где эта красавица? Вот она, вы пришли не одна. Здравствуйте. Да, сыном. Сын, как вас зовут? Тимофей. Тимофей, как вы уберегаете маму от таких лютых морозов? Расскажите, пожалуйста. Согреваете маму? Как? Покажите. Просто стоите рядом, я понял, так и нужно. Но чтобы морозы вам казались не такими уж лютыми, вот этот вот набор, наверное, постельное белье. Да, Тимофей? Как ты считаешь, что это такое? Постельное белье. Все верно, дай пожму тебе руку. Тимофей, очевидность. Вот эти ребята, мы их поздравляем, можно им поаплодировать. Так? Нина Ивановна, вы спрятались. Я знаю, что вы сегодня получаете мандаринки за кого-то, да? За свою знакомую, за маму. Ну, вы знакомы со своей мамой? Конечно. Да. Это очень важно. Вам здоровья, маме тоже. И поздравляем вас с очередной победой. Спасибо большое. Светлана Петровна Литвин, вы приехали к нам за вот этим мешком мандаринов. Мы желаем вам крепкого здоровья и чтобы все витаминки из этих мандаринов распространялись на ваш иммунитет с полной силой. Спасибо. Михаил Александрович, где вы? Вот вы, заветный радиотелефон. Вот вы в таком костюме, что вам не хватает только, знаете, такого телефона с выдвигающейся антенкой. Такой, алло, кабан, я перезвоню. Да, спасибо вам большое за участие, хорошего вам настроения. Спасибо. Сергей Веремейчик, у вас какие-то перевязанные ленточкой красивые бумажки. Мы сейчас почитаем. Это ужин. Да. Это доставка, тоже какой-то еды. Да, да. И это тоже какая-то еда. То есть вы выиграли 3 сертификата на вкусняшки. Вы любите вкусняшки? Конечно. И, судя по вашему животу, вкусняшки не любят вас, не любят, потому что вы стройный. Как удается после новогодних праздников обладать такой стройной, накачанной? Сразу работа. Александр Анисимович, ну, проходите вот сюда, давайте поаплодируем Александру Анисимовичу. У него очень-очень теплый свитер, и мне подсказывают, что Александр Анисимович выиграл гироскутер. Вы знаете, что это такое гироскутер? Ну, что-то такое слышал. Как изменится ваша жизнь с появлением гироскутера? Давайте так. Ну, не знаю, кажется, у внука изменится. А, у внука изменится, потому что его дед будет ездить на гироскутере. Вам большое спасибо. Мешок мандаринов. Ваш гироскутер находится вот здесь. Его забрать можно с помощью физической силы, которой вы, я уверен, обладаете в большей мере, чем я. Аплодисменты, а мы продолжаем. Гордецкая Валентина Александровна в прекрасном зеленом платье. Говорят, что это цвет 2017 года. Вы знаете, самый модный. Первый раз слышу. Вот, услышите еще и не раз. В общем, это самый модный цвет, это самые модные мандарины. Они именно такие в моде, оранжевые. Вам здоровья крепкого и настроения хорошего. Спасибо. Дмитрий Владимирович, вы сегодня с дочерью, да? Да. А дочь знает, что вы выиграли вот это? Да. Постельная, наверное. Наверное. Вот, наверное, но нет. Посмотри, что тут изображено. Какая-то средневековая дама в колосящемся поле. Наверное, постельная все-таки возьмите. Вам большое спасибо за участие. Ну, будет чем накрываться теперь. Алексей Леонидович Коваленко, где вы от нас прячетесь? Вот там, за елочкой, пытались еще... Елочкой. Да, немножко изображать зайца, но не удалось. Итак, у нас для вас есть замечательный подарок. Как вы думаете, что там? Планшет. А вот и нет. Это... Ладно, планшет. Вот. Я думаю, что с этим планшетом вы сможете узнать... Что вы сможете узнать с этим планшетом? Ребенок что-нибудь знает. Романовский Павел Александрович, вы здесь в прекрасной клетчатой рубашке стоите, скрываетесь от нас, а у нас для вас есть сертификат. Насколько я знаю, здесь очень много, 30 пиц. 30 пиц. Как можно вообще съесть 30 пиц? Вот, живот такой вырастет. Живот вырастет, да, а потом уже начинать кушать, да? Ну, мы желаем, чтобы вы как-то избавились все-таки от вот этих потребностей выращивания живота. Просто равномерно. Вот. Мне кажется, вы прям до закрытия этого заведения будете использовать этот сертификат. Людмила Геннадьевна, знаете ли вы, что это такое? Это замечательная открытка с гамаком, на которой сзади написано поздравления. Но еще это подарочный сертификат на сумму 200 бюэн. Что тут? Travel, агентство «Позитив». Вам позитива и, конечно, крепкого здоровья. Марину Сергеевну Коренькову, которая сегодня... У вас сегодня вся команда. Что-то тяжелое выиграли. Кота нет. Кота нет. Ну, чтобы был кот, Чтобы был кот. Нет, вам... кот дома. А, дома остался. Вам мандарины, как самому молодому. А вам по окну. Ну, тут написано сертификат, да, на 400 рублей. Или окно. На 400 рублей, дело в том, это еще до деноминации он печатался, поэтому просто на 400 рублей сертификат. Вот. Удачи вам, и чтобы окна были такие, знаете, чтобы вот такие морозы, 23 минус, да, они вообще были вот мимо. Мы просто выходили, поставив окно, выходили на улицу не по погоде, потому что вам казалось, что вот дома так тепло, и на улице тепло. И вообще, чтобы всегда было вам хорошо и комфортно. Спасибо большое. С Новым годом. Так, ну что, Юлия, ну я вас поздравляю, этот человек играл в «Мандарину Маню», ну сколько, 5 раз? 5 раз, 4 раза удача улыбалась ей мандаринами, а сейчас она улыбнулась тоже мандаринами в этой коробке. Ладно, здесь мультиварка. Юль, большое вам спасибо, что не забывайте, приходите к нам. О, а еще и мандарины, Юль, ну я надеюсь, вы их любите, да? Очень. Наталья Валентиновна Миронова, извините, очень похоже на отчество тоже. Наталья Валентиновна, вам вот этот пакет мандаринов, мы вас поздравляем, спасибо, что вы с нами. Этот холодильник ваш? Саша, ущипните меня. Ущипнуть? Так. Все, слава богу, моя жена этого не видела. Кого ты там щипаешь, да? Вам еще мандарины. Спасибо вам большое, еще раз поздравляю. Ну, а вас я поздравляю не менее, потому что к вам уже несут принтер. Что на нем можно распечатать? Например, фотку холодильника, который вы не выиграли. Ладно, шутка. Вам принтер очень хороший. Я не знаю, лазерный, струйный какой? Матричный, лазерный принтер. Лазерный. Спасибо большое. И с Новым годом вас. Есютич, это снова вы. А, я думал, что... Да. Вы очень похожи. Нет. Так, мандарины? Мандарины, но не простые мандарины, а вкусные. Это вам с Новым годом. Спасибо, что играете на радио Витебск. Спасибо. Виталий Олегович Федоренко. Это вы. Здравствуйте. Как вы? Вот вы. Я так сразу. Ну, это тоже какой-то электровеник, наверное, но больше похоже на пылесос, да? Или что это такое? Держите. Тяжелый? Тяжелый? Ты так удивилась, как будто никогда не видела пылесос. Еще увидишь, еще попылесосишь. И не раз, да? Вот так прошло вручение подарков «Мандариномании» на радио Витебск, которая сегодня переселилась практически на телеканал Витебск. Это была рубрика «Попади в телек». Меня зовут Саша Каринман. На сегодня все. Пока. Заставайцеся з намі разам з тэлеканалам Віцебск, разам з радыё Віцебск. А мы і надалей будзем радаваць вас такімі цікавымі гульнямі, падарункамі і будзем рабіць гэты год цікавым і вясёлым. А з якім настроем завіталі да нас госці з Лёзна, зараз даведаемся. У нас у гасцях Ганна Фёдоровна Макраусова, загадчык аддзела фальклора і народных традыцый Лёзненскага раённага цэнтра культуры, кіраўнік народнага фальклорнага калектыва «Медуніца» і удзельнік гэтага калектыва Валянціна Васильевна Замастоцкая. Добрый вечер. Добрый. Добрый. З якім настроем вы адсвяткавалі каляды, Раство? З добрым настроем, з цудоўным настроем. Гэта свята, это ж быў перад гэтым пост, 40 дзён быў. Вось, я як чалавек уцарквалёны, 40 дней вела пост. І вы ведаеце, гэта дае нейкі зарад, такі нейкую энергію на многа дзён наперад. Вось так. Скажыце, калі ласка, а каляды як святкуюцца у вас у раёне? Як святкаваліся, магчыма, раней? Як святкуюцца сёння? Ці развіваецца гэтая традыцыя, ці жыве яна? Конечно, жыве. Мне здаецца, і я добра ведаю, што як і ў кожнай мясцовасці, гэта нічым не выкараніць. Это жыло і будзе жыць, і жыве ў нашым раёне добра. Наша кожная клубная установа 6 на 7 традыцыя у нас такая існавала. Хадзілі, абавязкова калядавалі 6 на 7. А пасля, конечно, ёсць традыцыя такая, называецца, калі збіраюцца усе разам, после як пахадзілі, назбіралі поўны мяшок усяго, у складчыну і пагулялі. Вельмі добра і аддахнулі, і настрой сабе нейкі зрабілі, адпачывалі, мабыць, адпачывалі добра, адпачынак быў на ўсю нядзелю наперад. Вось так. А я дзяцінства сваё помню. Як у вас У нас было? вельмі прыгожа было, я маленькая была. І вельмі прыгожа было, калі падыходзіў, ну, прыцемкі начинались, і уже ішлі калядоўшчыкі. Калі першая зорка з'яўляецца, Не, правильно, калі Кія? першая зорка, ўжо трэба А, уже за уже стол. за стол садиться. А калядоўшчыкі до этого приходили. И всегда был гармоник и бубенчик. Ну, коза, заўсёды конь, который символизировал силу. Ну, и вот когда подходил этот гармоник, я как участник, я всегда весело любила. И вот мне навсегда это запомнилось, вот такая веселость. И вот звенит вся деревня, кажется, гуляет, вся деревня. Очень весело было. А когда первая уже зорька сходила на небе, тогда уже мы садились за праздничный стол. Калядоўшчыкаў давали с праздничного, стол уже наготовлен был, и с праздничного стола давали все калядоўшчыку, все, что было, и сало, и колбасу, конфеты, печенье, ну все, все. А самім што-небудзь заставалася пасля таго, як аддавалі калядоўшчыкам? І ўсё, і калбасу, і канфеты, Калі і некалькі пячэнне. прыходзіць, адны Усё, калядоўшчыкі усё. прыйшлі, Пришли, заставалася, так готовили полный стол, А много калі ж не всего. заставаліся, не Шлі калядаваць, заставалася, так? Не, даражэнькія, вы ведаеце, гэта было гонарам аддаць апошняе, аддаць калядоўшчыкам, таму як ведалі, што яны прынеслі ў хату здароўе, багацце і тых же самых і прадуктаў, мабыць, і набудуць, таму як у хлявах і кароўка, розная жыўнасць была. Бабушка мне всегда говорила, когда идут калядоўшчыкі, не закрывай еще хатку никогда свою дверь. Если только побыли калядоўшчыкі, значит, у этой хате будет счастье, покой, все здоровье, и они несут с собой все. А вось успомніце, калі ласка, калі-небудзь такія нізкія тэмпературы, вот, як нават учора, перашкаджалі калядоўшчыкам, каб выйсці ў такі мароз? Не? Не. И наадварот, маразы, такое надвор'е, снег скрипит. Тоже вот заходили калядоўшчыкі, у нас было 32, но это не пугало никого. Никого. Бачыш? Ни хозяину, ни калядоўшчыку. Все было хорошо. Я яшчэ хочу сказаць, ведаеце, пра што? Пра тое, што вось зараз з цягам часу, ну, ўсё, як кажуць, современное, праўда, ўсё Развіваецца, развіваецца, ідзе традыцыя. наперад. І вось мне вельмі прыемна, што не адзін год мы супрацоўнічаем разам з нашай царквой беларускай, з нашым лёзнінскім храмам Узнесення Господня і храмам Уздвіження Хреста Господня. Ось і на днях у нас позаўчора было свята, дзе паказвалі дзеці нашага народнага тэатру пошуку, паказвалі маленькую п'есу пра тое, як ослік вёз Пресвятую Богородицу з Господам на сабе. А удзельнікі хора пеўчых і аднаго храма, і другога храма таксама спявалі песні, чыталі вершы дзеці школы ў васкрэснай. І таксама сюды далучыліся і нашы удзельнікі мастацкай самадзейнасці, вясковыя і з раённага цэнтра культуры. Вось такое было свята прыгожае. Глыбока духоўнае свята атрымалася ў Лёзна ў гэтым годзе, так? Правда. Ну і дазвольце, асабіста вас мы павіншуем са святам Раства, якое вось адбылося. А адкажыце, калі ласка, вось вы нават пра дзетак загаварылі. А вось зараз у калядах больш прымаюць удзел дзеці ці дарослыя, ці моладзь? Вы ведаеце, і тое, і тое, але вось як, напрыклад, у мяне ёсць калектыў бераценца, фальклорны маленькі калектыў, ён існуе толькі трэці гадок. Мы разносім па нашых арганізацыях такія пісьмы і ім там пішам, што вось такое-то у такі-то дзень да вас прыйдуць маленькія валачобнікі, не валачобнікі, калядоўшчыкі. Валачобнікі — это на Вялікдзень. Калядоўшчыкі, якія павіншуюць вас з калядкамі, з Рождеством Христовым. Вось тут уже мы болей, мы не наражаемся, мы толькі чытаем вершы віншавальныя, кажам пра Ісуса Хрыста, пра Господа. Вось. І, конечно, спяваем песні. У нас уже такая практыка было, дзе нам надарылі поўны мяшок і грошай, і цукерак, і пячэння. Дзеці пашлі домой з такімі вялікімі Шчаслівыя. пакетамі. А Ось дзеці так. якога ўзросту? Якія? Дзеткі, якім 11 год, это шосты клас. Маленькие Маленькія зусім. дзеткі, але яны наперабой чытаюць вершы, і у іх жаданне такое ў гэтым удзельнічаць. Вось так. Ну а матэрыял, які вы выкарыстоўваеце ў гэтай працы, гэта народны матэрыял, фальклорны, ці гэта нешта такое, што нараджаецца і зараз? Вы Вось гэтыя ведаеце, вершы, не, песні. не, мы бяром з традыцый нашых Больш беларускіх, з народных. Больш з мясцовых традыцый. Вось. І калі не мае якога-небудзь матэрыяла, так мы і таксама у інтэрнэце што-небудзь пашукаем, але наша беларуская. А бывае такое, што мы карыстаемся і рускім, таму як мы ж прыгранічча Расіі. У нас і танцы рускія ёсць, у нас кадрылі рускія ёсць. Вось так, і песні рускія спяваюцца. І ёсць рамансы нашы вясковыя, вось так. Так што Карацей, цікавае культурнае жыццё зараз сур'ёзна, я так разумею. Так, сапраўды так. Раскажыце крыху пра калектыў «Медуніца». Што гэта за калектыў? Ён мае званне народны, Зборны. зборны, колькі ўдзельнікаў сёння? Ну, удзельнікаў у іх, у маім калектыве, у нашым калектыве 15 чалавек. Людзі апантаныя песні. Людзі рознага Розных сацыяльнага прафесій. статусу, розных прафесій, і шафёр, і даяркі, і настаўніцы, і воспитатели дзіцячых садкоў, і шафёр ёсць у нас, і інжынер, які працуе на нашай хлебнай базе, дзе элеватары. Вось. І тыя, хто любіць гэту песню, Любіць тыя к песню. нам іхінуцца. Мы там же і танчым, нашы танцы мясцовыя, стараемся танчыць толькі мясцовыя танцы. Калектыву 28 год. Через 2 года у нас будзе 30 год нашаму Юбілейны будзе калектыву. год. Будзе юбілейны год. Таксама спяваем мы нашы мясцовыя фальклорныя песні. Много робім абрадаў, ёсць у нас. Вось у мінулым годзе к нам прыязджала тэлебачанне частнае ваше віцебскае, не скажу, але мы здымалі стрэчанне грамніцы рабілі. Потом мы пасля мы рабілі масленіцу, пасля мы рабілі гуканне вясны, вось, пасху валачобнікаў. Вось гэта ўсё жывець у нашым калектыве, і таксама жывець і ў дзетках нашых, якія далучаюцца да нас, танчуць і спяваюць. Цудоўна, дзякуй вам вялікі за такую працу і за такую цёплую размову шчырую. Я думаю, што нашым гледачам будзе цікава паслухаць. На жаль, не ўсе ўдзельнікі змаглі прыехаць да нас у студыю, але напрыканцы эфіру цудоўную кампазіцыю ад «Медуніцы» вы пачуеце абавязкова. А я зараз перадаю слова Івану, таму што ён павінен перадаць вельмі важную інфармацыю для вас. Ну, я пачну з таго, што ў пачатку праграмы мы абвясцілі конкурс на лепшы каментарый да відэа на роліку, які з'явіўся ў інтэрнэце «Мінчук пабіў дыван». Ну, нам падалося, што білет павінен дастацца Александру Андрэенка. Ён пакінуў некалькі каментарыяў. Ну вось, напрыклад, напісаў, што ў такі мароз не заводзіцца нават дыван-самалёт. Квіток на дзве персоны ваш. Мы з вами звяжемся. Ну і напрыканцы нашай праграмы, перад тым як мы з вами развітаемся, спецыяльна для гледачоў «Вячэрняга Віцебска» прывітанне ад беларускага Дзеда Мароза з Белавежскай пушчы. Там зараз удзельнікі нашага віцебскага гурта «Паўночная сухадроўка». Яны неаднойчы былі ў тэлекавярні, і вось падчас эфіру мы атрымалі відэа. Вось давайте разам паглядзім. Дарагія жыхары горада Віцебска, шчыра віншуем вас з Новым годам і калядамі. Вітанне вам перадае самы сапраўдны беларускі Дзед Мароз з Белавежскай пушчы. Віншую вас! Прывітанне, шчаслівых святаў і ўсяго найлепшага ў новым годзе. Да пабачэння! Да пабачэння. Калядамі! Прыйшла каляда ўвечары, прынесла пірагі ў рэшаце, паставіла пірагі на стаўпе, сама села каляда ў куце, а малыя дзеці за пірог, пайшла каляда за парог. Мы таксама перадаем прывітанне беларускаму Дзеду Марозу ў Белавежскую пушчу. Ну і нашым сябрам, якія нашым там зараз сябрам, знаходзяцца. Таксама дзяўчатам і хлопцам з гурта «Паўночная сухадроўка». Дзякуй вялікі за прывітанне. Ну і напрыканцы эфіру мы не можам нават адпусціць нашых гасцей без музыкальнага номера. Так, Нумара. сёння ў нас госці з Лёзна, гэта удзельнікі народнага фальклорнага калектыву «Медуніца», і, калі ласка, ім я прапаную завяршыць наш калядны эфір. Вам усяго добрага, будьце здаровыя, будьце шчаслівыя і святочнага вам настрою. Ну, я развітваюся да заўтра, пакуль. Бывайце. Где мы ходили, где мы бывали, где мы ходили, где мы бывали. Зеленая елка, елка зелё. Такого дива мы не видали, такого дива мы не видали. Зеленая елка, елка зелё. Як у нашага слаўнага пана, як у нашага слаўнага пана. Зялёна ёлка, ёлка зялём. Злоты вароты пазачыняны, злоты вароты пазачыняны. Зялёна ёлка, ёлка зялём. Шаўковай лентай пазавязаны, шаўковай лентай пазавязаны. Зялёна ёлка, ёлка зялём. Зялёна ёлка, ёлка зялём.